Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диканиг дӀахьехчунна моццул дукха ял хуьлуш ю, нахана гӀониг хаздеш, нахана гӀониг гайтинчун моццул дукха къа хуьлуш ду а, масал далош шен хьадисанга хьахийна вай. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, милла валахь а, цхьана дикачу хӀумане, нийсачу балхе, ша цхьаъ кхайкхича, цунна ял хуьлуш ма ю хьуна, цуьнца Ӏамал еш хилла нах а буй, царна хуьлуччулц ял хуьлуш ма ю цунна. Вукхеран ял оьшур ма яц, царна хуьлуччулц ял хир ма ю аьлла кхунна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь цхьа диканиг довзийчи, цуьнца царна 1000 стаг тасавеллехь, эцу 1000 стагана хуьлуччулц ял хуьлуш ю хьуна, вукхеран ял эша а ца оьшу. Цу кеппара вочу хӀумане, ирчу хӀумане ахь кхайкхинехь, ирчу хӀума ахь нахана гайтинехь а, царна хуьлуччулц къа хир ду хьуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела диканиг дӀахьехар, вониг нахана ца гайтар, вониг къайладаккхар вай декхар ду-кх, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала диканех са